Nyuma ya kurega kwiganua kuumira ndene ya stage ya Lare gatigati ka etithia ba ngari na antu baria baritagira biashara ciao ku, narua mabisa mwanya mwanya ni baikinyitie ku kenda kugeria kuthiria thina iji. Sub-county administrator Elijah Kiburu amwe na atongeria bangi kuma kaunti-ini ya Meru ni baikinyitie na kurita mwerekera jwa kuthiria thina iji. Baria baritagira biashara stage iu na kinya miikanone ya barabara nandi ni boritwe gucoka thokone iria baathuriri. Nicholas Chabari na tutariria. Nkubauria nete yo kinene, bacokie into bio na arora kwi antu barukire ntara, batura njirene, ntara iria iri na arora i three quarter ya babe thokone. Kwou ikwonania antu bakiakulwa bakaibanga kura ndene. Mantu yonthe yakethira ye smooth, na kinya barabarene gutithira kwina traffic jam, nontu bwa mbi, nontu antu bonthe bakwathika. Tafadhali, tafadhali, antu itu acore bakwa buru, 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 tukeja kumenanira antu au, bwija kwija wita njirene ringi nini, mutino juu twonete. Inya babwikireni Murungu, bukenda tumenanira antu au, bwija ukamatwa na into utheri nontu i makosa sana. Uju ni umurugamo na magwatho ma mawikaniro gatigati ka biashara baba bethagirwa bakiringa biashara ciao rutere rwa barabara na mono kinya stage, nyuma ya arungamiri ba stage ya tauni ya Lare igoro kutheta bakiuga ati no mwanka baba bethagirwa bakiringa biashara thokoni inu, mono baba betandika stage bethirwe bakieberua, na indi mwanka thaino Sub-county administrator wa Igembe North nawe bumiritie na kuthingatiria gutigira antu bonthe ibocokua thokoni kuria babatiri kwithirwa bari. Uni mbendairi nguo au, na uni ntari ndi kwanjiria biashara 2019. Indi baria twendacia babaingi, twaira turanjiriria aa, batu tuti ntara twi nacio tui. Indi itukua butushughulikia kinya batu gutwonia tukuria. Please, nontu nukumenya ara kwi woku uti barabarene. Coka ara kwi woku, ara rutara rwoku ruri. Lakini nontu tauni yonete antu bakiongeleka, bara bakatwika batina space cio, twaba aingi nontu kwina ara bakaawa. Ibukwibua biashara? Ibukwibua? Kwou batu tutiuta bara akuru na inya babaya tutita atia? Tutiubata. Ngwisi ara nyanya ciendacua, ara nguo ciendacua, biria twashughulikira kuuma thaa ii ni antu bara bati, bau yontu muthoni, nontu atarai kwambiria nguo, iita riu twabangawa. O rindi, bau bo twatigwa tumenye uu twira uti na akuria. Tuu indi tubanganie bujaru. Ka twawatanira atiri, nontu ituri ya thina au, uti utisi ituri ya thina. Ya uimbiyira au, ti mauru, utikuluka mauru, utikuluka inya ngari. Iri onthe, babendacia njirene, ibang'entu tafadhali. Bakiokwona wina ngari, kabe umbona inya bakiethia nyanya ukinya. So bereni, batutiire barabara iu itumirwe bubwea, sawa sawa? Tutikeyo uturo ringi. I hope ara onthe muntu akoonwa akaritira ngugi iyo na akawirua. Thoko ii ina extra ntara. Unini itu turi acio ntara. Na ntara inyingi i very idle. Tutienda ntara idle. Muntu uria utina rutara, kana uria wina ndabu ntara icili, tutitikiria enderia o. Secondly, baba bonthe ba nyonyi, imbitikaci kwi o bendairia akua a kiboleo ara, na twababanga o bakanira. Secondly, bara bonthe bakurua, butiruira njirene ringi. Aa, utio buraruaira? Chairman o thoko aria, twabanga thoko, twabonia ara bukaruia. Juju ntuku ya narua twitite munene akenda twaraniria twona suluhisho, ara bamwe betu bara batina nafasi babati kwona nafasi, nikenda bebela area-ine ira itibati kwithirwa bakiria. Kuma Lare, Igembe North, Peter Nicholas Chabari.